la meule. Depuis l'aube, travailleuse, s'unir en incessant couple d'abeilles, vos mains aux miennes, s'est dressée, haute, la penchante ruche silencieuse, notre âme est mûre, érigée. Gerbe par gerbe que les doigts liants amoncellent, des quatre points de la plaine de vie, elle porte toute la moisson vers le ciel, en une tour ronde comme le monde, et toute d'or comme le soleil. Mais voici étendue sur la couche de l'ombre, qu'elle allonge, d'herbe déjà douce reverdie, vers le nord, et je laisse tourner autour d'elle l'infini. Les vents ne ruineront point son immobile trésor, ni les oiseaux, à lui dérober quelque épi. Étendu à son ombre, je peux enfin fixer l'azur, et je décourage le sort. Midi, tout nous rassure. Les bois quittés et leurs nuits d'inquiétude ne sont plus qu'un nuage bas au loin pesant, encore aux limites marines des champs. Les champs sont aplanis des houles mûrissantes, reflués en la haute récolte pensante. Tout nous rassure, tout nous repose des travaux vains et drus, tout est vide, tout est plus clair. Les routes blanches ouvrent des sillons stériles de lumière à travers l'espace moissonné, et l'on n'y voit plus s'aveugler, à les suivre on ne sait où, la file des ombres vagabondes, qui, sans savoir comment s'arrêter, quelque part par le monde, n'importe où, couchent tout de leur long en la pleine lumière, leur sieste résignée. Midi, des rayons tombent du toit de blé sur nous, à travers l'ombre, en chute lourde de leurs têtes scintillantes d'épis qui se brisent, et à nos côtés tasse une légère litière. Chute sans doute présage des vives pluies d'étoiles qui, la prochaine nuit pure de conscience mûrie, glisseront du toit de blé sur nous en éparpillement de gouttes claires comme la rosée d'une paix royale. Mais plus immobile n'est l'heure. Le vent du soir se lève qui disperse les rayons de rue comme des pailles. Les voix reprennent du labeur. Les ombres des routes se lèvent, secouant leur sommeil de lumière. Un frissonnant désordre de sonnailles annonce l'approche des troupeaux qui pèsent plus près de leur clos. Le berger gourmande l'émoi des chiens, les brebis bêlent. Tous s'inquiètent encore des travaux avant la nuit, rudes et vains. Tandis que vont, dolents, les grands bœufs blancs, déjà, qui sur le retour des choses éternelles promènent l'air ce qui nivelle. Serait-ce l'heure? Une cloche grave teinte au loin, où les étoiles encore blêmes s'assemblent sur notre bonheur en diadème. Serait-ce l'heure? Serait-ce déjà leur bruissante descente qui froisse le chaume au-dessus de nous? D'étranges choses tombent sur nous. Debout, sœur. Un éclat de bois mort m'a blessé au front. Notre frime ne nous protège plus de sa moisson. Vois, de confuses ombres la pillent, sauvages, avec des bras fous, d'hommes et de filles, et des bâtons, qui l'auront, par bottelés, bientôt démolis, comme si rien d'elle n'était à nous. Ô sœur aimée, viens, fuyons, fuyons. La ruche d'or s'écroule dans la nuit. N'aie point de crainte, ne pleure. Tu vois, il n'y a pas d'étoiles qui descendent, couronnées d'immobile bonheur. Il faut sans doute qu'elles restent là-haut guidées, les reposer du jour vers le soir ruiné, qui reprennent leur marche dans la nuit. Ne pleure point, nous n'avons rien perdu, qu'une paix oisive
présomptueuse. Notre amour était trop stérile d'avoir cru assurer une richesse entière de vie, de la prompte récolte mûrie. Ne pleure point, nous n'avons rien perdu. L'âme neuve qu'on érige, tous, bientôt, la détiennent. Espère, unis seulement bien fort aux miennes, tes petites mains d'abeilles travailleuses. Il nous faut reconstruire notre âme chaque année. Le trésor reste en nous des fleurs, des graines, inépuisées, et nous retrouverons pour des semailles heureuses, par-delà les bois et la nuit, une aube nouvelle, des sillons, des plaines.